Chajá. Es un ave de gran tamaño, midiendo unos 85 centímetros. Es capaz de volar y planear a gran altura. También nadar sobre la superficie del agua. Es nativa de América del Sur, abarcando el sur de Brasil, Bolivia, Paraguay, Uruguay y Argentina, excepto en la región andina y patagónica. Aunque no parezca similar en apariencia, estas aves están más emparentadas con cisnes y gansos que con otros tipos de aves. Se pueden hallar en parejas o formando grandes grupos. Habita en humedales con vegetación acuática y también, como en este caso, se lo ve en tierras para cultivos. Se lo suele observar caminando sobre la vegetación acuática, con sus largas patas con dedos alargados. Su cabeza es pequeña y su cuerpo robusto. Su coloración presenta tonalidades de grises con collar negro y encima de este otro blanco. Entre los ojos y el pico presenta piel desnuda, de color rosado, al igual que sus patas. Detrás de su cabeza presenta una cresta. Su dieta es herbívora, esta se alimenta de plantas. Es un ave acuática de gran tamaño, más o menos de unos 85 centímetros, con tonos grises en su plumaje, de cabeza chica y patas gruesas con dedos alargados, con un copete nucal y tonos rojizos en su cara y en las patas. Sus pequeñas crías poseen un tono amarillento. Pertenecen a la familia de los gritadores, la cual la integran 3 especies en Sudamérica. Habita en ambientes acuáticos, también se lo observa en áreas rurales y zonas inundadas. Su grito se oye a continuación. Se distribuye en Sudamérica por el este de Bolivia, el sur de Brasil, Paraguay, Uruguay y el noreste de Argentina, llegando hasta el sur de la provincia de Buenos Aires. Se alimenta principalmente de vegetación, también de invertebrados y otros pequeños animales. Su nido es una plataforma realizada con juncos y otras plantas acuáticas. Se lo observa en parejas o en grandes grupos, como en este caso. Estos suelen aprovechar las corrientes de aire caliente para planear en grupos a gran altura. Es también conocido como chajá común, chajá sureño, gritador chajá o tapacaré. Cisne cuello negro. Es un cisne grande, midiendo aproximadamente 1,20 m. Su distribución abarca gran parte del cono sur en Sudamérica. Su plumaje es blanco en gran parte del cuerpo, excepto la cabeza y cuello,
en donde es negro. Además presenta una línea ocular blanca. Entre el pico y la cara presenta una llamativa carúncula de color rojo. El pico es de un celeste grisáceo. Su cuello es largo y el resto del cuerpo bastante robusto. Esta ave habita en humedales, es capaz de nadar y también volar. En este caso se observan dos ejemplares juveniles que se encontraban cerca de sus padres. Se los reconoce por su cabeza y cuello con partes algo agrisadas, con el resto del cuerpo blanco y mezcla de partes grises. A estas aves se la puede observar formando grupos, a veces junto al cisne coscoroba. Estas aves se alimentan de algas y plantas acuáticas. Para hacerlo, suelen sumergir el cuello y cabeza bajo el agua, mientras flotan en la superficie. Su pico es gris. Entre el pico y la frente se aprecia una protuberancia caruncular de color roja. Posee una línea ocular blanca. Los juveniles con tonos más agrisados en el cuello. Estas aves pueden nadar y también volar. Se los observa formando grupos. Habitan en ambientes acuáticos, también en costas marinas, y sumergen su cabeza bajo el agua para alimentarse de la vegetación acuática. También lo hacen de invertebrados. Su nido es una plataforma realizada con juncos. Se distribuye por Sudamérica en gran parte del Cono Sur e Islas Malvinas, excepto en el norte chileno y argentino. En esta parte de la costa bonaerense, estas aves pasan aquí todo el año. A veces junto al cisne coscoroba. Estos suelen transportar a sus crías al lomo. El macho es agresivo durante el período reproductivo. Son monógamos, manteniendo su misma pareja hasta que uno de ellos muere. Es también conocido como cisne cuellinegro. Cisne coscoroba. Es un cisne de unos 65 centímetros de color
casi totalmente blanco, con negro en el ápice de sus alas, con un llamativo pico de color rojo. Los juveniles son más pardos. Este se distribuye en Sudamérica por gran parte del Cono Sur e Islas Malvinas. Habita en ambientes acuáticos y se alimenta de vegetación acuática. Realiza un nido con juncos. Son capaces de nadar y también volar. Este fue el sonido de alarma del cisne coscoroba, que le da su nombre característico. Este cisne mide unos 65 centímetros y es parecido a un ganso doméstico, aunque esta es un ave silvestre nativa del sur de Sudamérica. Se distribuye por Argentina, Chile, Uruguay, Paraguay, sur de Bolivia y sur de Brasil, también presente en Islas Malvinas. Su plumaje es blanco y en el extremo de sus alas es negro. Poseen un llamativo pico rojo y patas rojas. Se lo puede observar en parejas o en grupos. Esta ave puede volar y también nadar. Poseen membranas entre los dedos de sus patas que le ayudan a movilizarse con más velocidad en el agua. Se alimenta de pequeños invertebrados que encuentra en el agua, también de materia vegetal. Habitan en cuerpos de agua de poca profundidad. Es un ave monógama, significa que se mantiene en la misma pareja durante toda la vida. Pato barcino, también conocido como pato paramuno, pato jergón chico o cerceta barcina. Es un pato silvestre endémico de Sudamérica que se distribuye por el extremo sur de Brasil, Uruguay, gran parte de Argentina, siendo más escaso en el noreste del país, gran parte de Chile y por la cordillera de los Andes en Bolivia y Perú. Se asemeja al pato maicero, con el cual comparte gran parte de su distribución, pero se diferencia por su tamaño. Este es más chico, además no presenta manchas en los costados del vientre y su cabeza es más oscura que el resto del cuerpo. Otra característica distintiva es una pequeña franja oscura entre los ojos, que le da un aspecto más rechoncho. Su pico es amarillo, con una banda negra longitudinal por encima. Habita en humedales, se alimenta de vegetación y también insectos y otros invertebrados. Es un pato salvaje que se incluye en el género de los patos nadadores. Mide de unos 33 a 37 centímetros y se asemeja al pato maicero, con la diferencia de que el barcino tiene la cabeza más parda, el cuello y la cabeza de un aspecto más robusto.
En los ojos una depresión que forma una pequeña línea oscura. El pecho de un tono claro con manchas pardas, cuyas manchas allí terminan y no siguen hasta la cola. Posee un llamativo pico amarillo y con una línea negra en la parte superior. Esta ave habita cerca de cuerpos de agua, aunque en este caso pude encontrarlo en una arboleda rural, bastante lejos del agua, por lo que me llamó la atención. Anidan en los árboles. En este caso aprovechaba los nidos de cotorra argentina para anidar allí, en unos eucaliptos de gran altura. Cuando los pichones nacen, estos se lanzan desde allí arriba recién nacidos y una vez en el suelo siguen a su madre. Al igual que los integrantes de su mismo género, se alimentan principalmente de la vegetación acuática. También suelen atrapar pequeños invertebrados. Estos usan su pico para alimentarse, sumergiéndolo sobre la superficie del agua. Además suelen hundir la cabeza y toda la parte anterior para hurgar más hondo, quedando su cola y sus patas flotando sobre la superficie. Poseen membranas entre los dedos, las cuales le permiten nadar con mayor velocidad. Son muy desconfiados, suelen levantar vuelo incluso estando de lejos. Se distribuye por la cordillera de los Andes desde el oeste de Perú, oeste de Bolivia, Argentina y Chile, también en la Patagonia, Islas Malvinas e Islas Georgia y Sandwich del Sur, también en la región pampeana y el litoral. Migran a Uruguay y el sur de Brasil en invierno. Pato maicero. Es un pato silvestre de unos 48 centímetros aproximadamente. Es nativo de América del Sur. Se distribuye por gran parte del cono sur. La cordillera de los Andes se la puede hallar hasta los 4.500 metros sobre el nivel del mar. Su coloración es parduzca. El vientre es más blancuzco. También el cuello. Por encima de la cabeza su coloración es marrón rojiza. Presenta manchas oscuras en flancos. Su cuello es esbelto. Su pico es amarillo. Por encima del mismo una banda negra. Habita en humedales. Se lo puede hallar en parejas o formando grupos. Su alimentación consiste en pequeños invertebrados, semillas y vegetación acuática. Esta ave anida en el suelo. Pato cutirí. Es un pato salvaje de unos 35 centímetros, también conocido como pato brasilero, generalmente de tonos pardos, en los machos con un pico y patas rojas, garganta blanca y nuca negra, en las hembras con el pico gris oscuro y dos manchas blancas a cada lado de la cabeza. Habita en arroyos, zonas inundadas, lagunas y esteros. Se distribuye por Sudamérica en gran parte de Brasil, Uruguay, Paraguay, el este de Bolivia, Colombia, Venezuela y en el noreste de Argentina. Realiza su nido en el suelo y entre la vegetación. Se alimenta de vegetales, de insectos y otros invertebrados. También conocido como pato yaguazo, cerceta brasileña, pato brasileño, alita azul, patillo o pato aliverde. Pato de collar. Este pequeño pato mide unos 28 centímetros. Presentan diferencias entre machos y hembras.
Ambos poseen patas rosadas. El pico del macho es de un tono gris celeste. Presenta una medialuna de color negra en su plumaje, que va por encima de la cabeza, por detrás del cuello y termina debajo del mismo, creando un semicollar. Llamativo marrón rojizo entre las alas y el lomo. En el pecho marrón rosado con manchas y a los laterales del vientre barrado muy fino, que da la sensación de ver un tono grisáceo. La hembra es parda con algunas manchas blancas en la cabeza y el cuello, el vientre blanco barrado de manera que parecen rayas pardas. Su pico es gris. Habita en zonas inundadas, esteros, cunetas y charcos en zonas rurales y también lagunas. Se distribuye por Sudamérica en el noreste de Argentina, Uruguay, Paraguay, extremo sur de Brasil y sureste de Bolivia. Rara vez se observan ejemplares en otros continentes, posiblemente por zoológicos que suelen criarlos libres. Estos ejemplares se hallaban en la Reserva Natural Parque del Este en Varadero. Ahora se ven imágenes tomadas en el noroeste de la provincia de Buenos Aires, en lo que es un campo inundado. Anidan en huecos de árboles y también sobre los nidos de cotorra argentina. Se los suele ver posados sobre los árboles. Se alimenta de plantas acuáticas, invertebrados y semillas. Pato capuchino. Es un pato de unos 31 centímetros que habita en ambientes acuáticos. Presenta una línea negra horizontal por encima del pico, con base amarilla en la maxila. El resto celeste junto a la mandíbula. Un capucho pardo oscuro hasta la altura del ojo y que llega hasta la nuca. El resto blancuzco acanelado hasta el pecho, con manchas oscuras y blanco barrado de negro en la cola y subcaudales. Esta ave se alimenta de vegetación acuática, además lo hace de insectos y otros invertebrados. Se distribuye en Sudamérica por el Cono Sur e Islas Malvinas. Se lo puede confundir con el pato puneño, que se distribuye por la cordillera de los Andes desde Perú hasta el noroeste argentino. Anida en el suelo en cercanías del agua. Es también conocido como cerceta capuchina, cerceta argentina o pato capuchino austral. Sirirí pampa. Así es como suena su vocalización, por eso su nombre. Es un pato silvestre de unos 50 centímetros, nativo de Sudamérica y la África subsahariana. También conocido como pato silbón pampa, yaguasa, pato de cara blanca, pato sirire o suirirí cariblanco. Se trata de un pato silvestre nativo de América del Sur y también África. En América del Sur su distribución ocupa gran parte de las tierras bajas de Colombia y Venezuela, también desde el centro de Brasil llegando hasta el centro de Argentina.
En África, en gran parte de lo que es la África subsahariana y también Madagascar. Esta no es un ave migratoria, es más bien sedentaria. Habita en humedales de agua dulce y también aguas estuariales. Esta ave suele volar de noche emitiendo su canto característico. Se alimenta de plantas, semillas e invertebrados. Es fácil de reconocer por su cara blanca, a veces manchada con tonos marrones. Es un pato de unos 47 centímetros aproximadamente. Es nativo del continente sudamericano y también del africano. En Sudamérica desde Colombia y Venezuela hasta el sur de la provincia de Buenos Aires en Argentina, estando ausente en gran parte de la cordillera de los Andes, la Patagonia y la cuenca del Amazonas. También se lo encuentra en gran parte de la África subsahariana y Madagascar. Son aves sedentarias, estas se pueden encontrar durante todo el año. Habitan en humedales y campos inundados. Se los puede ver formando grandes bandadas, como en este caso, llamado así por su vocalización en la cual parece decir siriri. Habitan ambientes acuáticos y se distribuyen por el norte y centro-este de Sudamérica, también en el continente africano, en gran parte de la África subsahariana. Se los suele ver en parejas o en grupos y suelen volar de noche. Construyen su nido en el suelo entre la vegetación. Se alimenta de materia vegetal e invertebrados. Pato cuchara. Es un pato de unos 48 centímetros, de pico exageradamente grande, que se distribuye por gran parte del cono sur e Islas Malvinas en Sudamérica. Pato overo. Es un pato silvestre de unos 50 centímetros, nativo de América del Sur, y cuya distribución abarca gran parte del sur de Argentina y Chile, incluyendo las Islas Malvinas. También migra más hacia el norte en invierno, llegando hasta Uruguay, centro de Argentina y centro de Chile. Estas aves habitan en humedales. Presentan cabeza y cuello negro, con brillos verdes y violetas en la parte de atrás del ojo. Los flancos son de color óxido. Se alimenta de insectos y vegetación acuática. Es un pato silvestre de unos 50 centímetros aproximadamente. Su distribución abarca gran parte del sur y centro de Argentina y Chile. También suelen migrar más al norte de su distribución en invierno, llegando hasta Uruguay. Machos y hembras son similares en aspecto. Su cara es blanca. Detrás de la cabeza es oscuro con brillos verdeazulados. Presenta flancos de un color óxido. Habita en lagos, lagunas y ríos. Se alimentan de vegetación acuática, semillas e insectos. Esta ave anida en el suelo y en cercanías del agua. Pato zambullidor chico. Es un pequeño pato de unos 31 centímetros. El macho posee la cabeza y cuello de color pardo oscuro y el resto dominante de castaño rojizo. Los machos luego del período reproductivo desarrollan un plumaje de eclipse
que se observa en este caso, que es un intermedio con el patrón de plumaje de la hembra. Las hembras son pardas, con el pecho y los laterales del vientre barrados, con una faja blancuzca bajo la altura del ojo y garganta blancuzca. Su cola a veces erguida y otras veces no. Habita en juncales, cunetas y esteros. Se distribuye por Sudamérica en el cono sur. Para conseguir su alimento se zambulle bajo el agua en busca de vegetación acuática o de invertebrados. Realiza su nido flotante con juncos. Es también conocido como pato rana de pico delgado, malvasía argentina o pato zambullidor. Se lo puede confundir con el pato zambullidor grande que se distribuye a lo largo de la cordillera de los Andes.